Со пичи дырысеныз тодэ вал, нимыз одно ик афиша вӧсын луоз. Озьы ик пӧрмиз. Малпасько, со бадӟым таланто адями. Мыным туж кельшо солэн ужъёсыз. Соос лэчыт кыло. Уг валаськы, кызьы шонер вераны, кык пумо пуштросо-а, мар-а. Одӥгъёсыз огшоры история, иллюстрациез адӟо. Мукетъёсыз сцена суредъёс, кылъёс сьӧрын ватэм пуштросэз. Туннэ куное Сергей Антонов. Ӟечбуресь, Сергей. Ӟечбуресь. Тӥ пичи дырысеныды ик тодӥськоды ни вал ке, тӥляд нимды афишаын луоз. Малы педучилищеты пыриды? Педучилище малы? Отын выбор пичи вал, быдэс семья дышетӥсьёс бере. Соин малпаськытэк отчы мынӥ. Мынам баллэ но ӧз тырмы вступительный. Монэ, ну, пиос ӧжыт вал мон вакытэ педучилищеын. Тырмытэк, баллэ тырмытэк но монэ басьтӥзы отчы. Соин. Ну, собере кык ар куспын визьмогес луи-а, мар-а, валай, мынам ӧвӧл со шуыса. Тӥ тани, шуом, ӟуч сямен вераса, стёб, ирония, со вообще быдэс улонады тӥляд, да? Ну, ай-та, со защитная реакция дыр кыӵе ке но. Так-то мон али одӥг но не наехала, ӟуч сямен вераса, тӥ вылэ. Так мон вроде рос-прос верай. Ну, со кызьы манерыз сыӵе вераськыны. Туртӥсько мон аслым умой возьыны но, уг пӧрмы. Ну, педучилищеын дышетсконды ӧз пӧрмы шуыса валасько мон, тӥ кошкиды. Мынам педучилищеын нырысетӥ двойкаосы потӥзы. Туж куалектӥсько вал анаелы сыӵе отметкаосы сярысь вераны. А собере кыӵе вань, сыӵе вань шуыса кошки. Директор, ну, ваньмызлы верасько, директормы ӧтиз, или пе ачид кошкиськод, или мон тонэ поттӥсько шуыса. Отын неуспеваемость сяна мукет мугъёсыз но вал ай. Совсем асьтэды алама возиськоды вал-а, мар-а? Мон али но умойтэмгес. Можга бере Казань вал. Со мунё театрез быръемед, со возьдаськонэн герӟаськемын-а, малы ке мыным потэ, тон то возьдаськи шуыса. Али но возьдаськисько мон вераськыку. Со уг тодӥськы мон, кыӵе со сям. Мыным капчигес, ну, реально ватӥськыса, этот, малы ке но кышкан вань. А первой рольдэ тодӥськод на? Первый роль Казанин или татын? Татын, Ижевскын. Татын «Чудо чудное, диво дивное» спектакль. Отын, ну, пияшез шудӥ мон. И кызьы шуод, со мунёос самой простоесь. Боды вылын мунё донгемын, нокыӵе механикаез номыр ӧвӧл. И, а мон высшее учебное заведениез быдтэмын ук шуыса ветлӥсько вал. Ваньзэ быгатӥсько. А оказалось, что даже сыӵе бодыосын вырем уг луы вал. И, ну, собере театрын вань актёръёслы туж бадӟым тау. Ваньмыз, ваньмыз монэ дышетыны турттӥзы кадь, мон ваньмызлэсь пыӵатӥ ас пушкам. Со мунёез лулъяны, луло карыны секыт-а? Али ӧвӧл ни кадь потэ. Али куд-ог дыръя тани серекъяськод, тодӥсьтэм адямилы возьматӥськод мае ке, тани али театральной студиын или зонаын, как раз «Чудо чудное» али пуктӥськом Выль арлы списать карем спектаклез отчы нуимы. И паймыса пуко, а мон понна со кыӵе ке рефлекс кадь-а, мар-а луэмын ини, басьтӥд, раз, раз, возьматӥд. Кызьы, кызьы, ну, как, вроде всё просто. Соослы сётӥськод, соос уг быгато. И тон уд валаськы, малы, маиз сыӵе секыт отын шуыса. Соизлы али тани серем потэ ини. А азьвыл, ну, туж секыт вал. Шунытэн вераськод мунё театр сярысь. А кызьы мон верало? Но ведь тон, мыным потэ, тон, вот, мон уг тодӥськы, астэ утчаськод. Вот тон отысь кошкылӥд, тон али отысь кошкемын. Ну, но али, и всё равно шунытэз кылемын. Ну, мон умоен кошки ук отысь. Со всё равно мынам кызьы кыкетӥ коркае шуыны луоз. Ваньзэ со отысь мон яратӥсько, гажасько. Мон кошки отысь, кызьы, ну, мынам шонергес кызьы вераны, нокинэ медам обидеть кары шуыса. Мунё театрын кыӵе ке ог вакытэ малы ке но малпан лыктӥз, мон, ну, одӥг интыын лёгаськыны кутски шуыса. Кыӵе ке но будонме ӧй шӧд ни берло дыре. А куке будондэ уд шӧдӥськы, мон малпамъя, или кошконо, или воштоно, кызьы, ну, уждэ воштоно, областьтэ, уг тодӥськы, кызьы валэктыны. И соин мон удмурт театре куке куриськи, ну, вераськонъёс-то азьвыл мыно вал ини Ложкинэн. Ойдо ми доры шуыса, пуны кутскыку ай. Ну, уг, уг, мон театрысь уг кошкы шуыса. Собере тӥни малпанъёс соос люкаськизы, люкаськизы. А отчы кошкем потэ вал не актёр луыса, нацтеатре, а именно тазьы вот драматургической удысэн ини. Вот соин отчы мон, куке луонлык кылдӥз, соку ик отчы кошки. Вот. А со астэ утчамед, со сапёр ужен но герӟаськемын-а? Ну, соиз улонмы озьы кылдӥз ини, шуод. Сапёре кызьы мон сюри? Мон укмыс арзэ ми улӥм Пугачёвоын, Ижын квартирамы ӧй вал. Укмыс арзэ мон электричкаосын котькуд нунал солань-талань ворттылӥ. Стаж ӧй вал на, уждун пичи. Одӥг вакытэ лыдӟим, мынам уждунэ, по сути, сюрес вылэ кошке вал. Вот. Эшъёсы, а улӥм воинский частьын. Эшъёсы ӵектӥзы, ойдо пе, заведующий хранилище, вань инты бушамын, ойдо ми тонэ отчы, ну, по блату шуод ини. Но кытчы ветлонэз ӧвӧл, уждунэз бадӟымгес культура удыслэсь. Вот мон малпаськытэк ик, можно шуыны, кошки отчы. Ну, отын тросэз тодо дыр, собере пуштӥз. Не по моей вине, сразу верасько. Тросэз а то шутить каро, тон гинэ лыктӥд но, сразу пе пуштӥз ваньмыз. Вот, а соку ини тӥни сузяны кулэ вал бере, сапёръёс лыктылэммы ӧй вал ай Россиысь. Ну, юазы, кин соглаш кариськоз заведующийёслэсь. Вот ми тямыс кузя, сизьым, тямыс, тямыс кузя соглаш кариським, дышетским и сузямы Пугачёвоез. Ну, али но сое сузяло ай но, основнойзэ, секытъёссэгес ми сузям ини, дышетскем маръёс ке. Кызьы со вообще йырад лыктыны, вот, со малпан и со, вот. Кызьы малпан, мынам кык нылпи пичи. Да. Корка ӧвӧл. Отын уждунэз туж, ну, мынам меркаосъя со вакытлы туж бадӟым вал. Отын, ну, больше, наверно, уждунэ йырин отчы, ну, мон сяна ваньмы озьы кошким дыр. Малы ке шуоно, куке валаськод, тон номыртэк кылид шуыса, ни документов, ни дома номыр, а улыны кулэ. И соин тӥни, ну, ми ум тодӥське вал, ми малпаськом вал, тани Пугачёвоез сузяломы но, и всё. А собере, раз дышетскемын, опытмы потӥз, милемыз ини пӧртэм точкаосы нуллыны кутскизы, разминирование да мар. Вот. Со йыре уг тэры просто. Малы? Ма, тут только что ачид шуид. Кык пиналъёс, корка ӧвӧл. Ну, а тон ӧд луысалыд ке, корка но ӧй луысалыз. А мон чакласькыса ветлӥ ук, мар. Со сярысь малпаны кулэ ӧй вал милемлы. Малы ке но, ну, озьы кылдэмын со вал дыр, со пыр ортчоно вал мыным. Мон куке сертификат сётӥзы, Ижысь квартира басьтӥм, мон сапёрын вал ай. Кышно, ойдо ни Ижевске, кошкы сапёрысь, шуэ. А мыным со кельшыны кутскиз ни, мон шуисько, уг, уг, эшъёсты, ну, отын братство милям вал. Ог-огмес ум куштэ ноку но. А собере улон всё равно озьы берыктэ, что кызьы малпад, озьы, весь озьы уг луы. Соин ойдо, шуисько, кошки миське Иже. Пияшъёсты школае сётӥм татчы. А ар мында квартирамы буш вал, басьтэмын ке но, потому что мон весь командировкаосын вал, кык арнязэ одӥг полигонын, кык арнязэ ял кариськом, кык арнязэ опять кытчы ке лэзё. Кызьы тон куспад лэзё вал? А кытчы пыроз? Кин ке но юаз дыр солэсь. Ӧвӧл, тросэз юазы но, милям семьяын кызьы, со тодэ, мон тодӥсько, мон мае ке малпай ке, мон сое лэсьто шуыса. Мон туж шер кинэ ке кылзӥськисько. Мон шонер валасько, всё равно театр кыскиз бордаз. Яке со сыӵе ситуация кылдӥз, просто берытскыны кулэ вал Ижевске, и, а Ижевск бере со театр. Мон Иже куке вуи, отын одӥг малпан, мар мон карыны быгатӥсько на. Пуштытъяны и мунёен шудыны. Больше номыр. тӥяны номыр кулэ ӧй вал ни, соин мунё театре берытски. Куке но, малпасько, та ужед но тынад кыӵе ке но драматический произведение. А со отысь ик потэмын дыр, пӧртэм знаниос, пӧртэм удысъёс, отын гуманитарной гинэ тодонъёс кулэ ӧй вал, потому что. Вот. Но мынам позывное эшшо ик артист вал. Милям полковникмы: «Дева-1, Дева-2, Дева-3», ну, тямыс бригада. Ми как командиры бригад. Мынам Дева-7 вал ке, мон не откликался на рацию. «Дева-7, Дева-7, артист, те-те-те-те, на связи». Всё, позывной артист озьы ик кылиз. Ну, может, тонэн тодматски, наверно, тынад творчествоен тодматски Эрико Эрикын. И сое ӧй адӟысал ке, наверно, мыным, ну, мыным секыт луысал, наверно, валаны и вообще хоть пичильтык ке но усьтыны Сергей Антоновез. Собере тӥни луиз «Пуны» но, «Васьлей» но, собере колониын пуктэм спектаклед но. Куке тон гожъяськиськод, со Батуев но, Есенин но, мыным потэ, тон улӥськод, а мар-а, солэн улонэнызы. Озьы ик пӧрме, малы ке шуоно, ну, шӧдӥськод ук, со тынад шуса авторед. Тани куд-огзэ лыдӟиськод, ну, лыдӟи, лыдӟи, лыдӟи но вунэтӥ. А куд-огез соку ик вот Батуевлэсь кылбурзэ шӧдтэк шорысь лыдӟи тани, Ишматовалы луыса. Всё, кылдӥз со пушкам. А малы Батуев, Есенин со тынад кылбурчиосыд? Ну, кельше со мыным. Малы ке но Мандельштам мыным уг кельшы, допустим, а Бродский тужгес, ну, кызьы, ну, тоже уг кельшы, больше уг кельшы, чем кельше. А Есенин малы ке но именно пыре. Малы? Маиныз? Ачим уг валаськы. Ну, кызьы, малпанмы одӥг кадь, может. Куке Удмурт театрын тӥни спектакльдэ шудӥзы, а уг тодӥськы, кӧня ар талэсь азьло вераськон вал Андрей Иванович Ураськинэн. Лэсьтэ пичи сцена. Вот ни ваньмызлы пичи сцена. Ортчиз дыр, мон малпасько, ну, сизьым-тямыс аръёс ортчизы ни дыр со вераськонысен. И куке тынад спектакльдэ шудӥзы, мон малпай, мон сяна кӧня адямиос шумпотӥзы дыр. Со пичи сцена кылдӥз, и сыӵе спектакльёсты учкыны луонлык кылдӥз шуыса. Тӥ со сярысь веразы-а вообще? Мон али, наоборот, паймыса кылзӥськисько, шумпотӥзы ке, малы уг ветло собере. Удмуртъёс быръизы-а, мар-а. Али тани ӟуч зритель понна поттыны туртӥськом бадӟым сцена вылэ со пуныез. Малы ке шуоно, пунылы зритель ум быгатӥське шедьтыны. Ваньзы учкыса быдтӥзы дыр ни. Ну, сыӵе мнение кылдэ ни, ваньзы учкыса ке, ну, бадӟым залын, валасько мон, удмуртъёс ӵаляк быро. Пичи залын мар отын, 40 адями котырын. Ну, нырысь ик вералом, тынад спектакльёсыд туж трос калыклы ӧвӧл дыр. Мыным потэ, мон аслэсьтым малпанме верало, йырыд курлӥз ке, курлоз, но. Мон дышемын ини ваньмызлы кадь потэ. Вань куке спектакльёсты иллюстрируют, вот, писпу ке писпу, значит, со. Ӝӧк ке ӝӧк, пукон ке пукон. Мынам нимы Ваня шуизы ке, значит, вот, нокыӵе смысл отын ӧвӧл ни. Вот писпу, писпу, пукон, пукон, мынам нимы Ваня, Ваня. Тынад ӧвӧл сыӵе. И соин ик малпасько, оло нош солы луыса но спектакльёсад ӧжытгес адями, может. Мыным сонерге веразы, эшшо веразы на, так но пе ужын жадиськом, эшшо бӧрдыса пе спектакльын пуконо-а, мар-а. Со, ну, зрительлы веселуха кулэ шуоно. Мон, ну, соглаш уг быгатӥськы соин луыны, малы ке шуоно, ну, сыӵе но спектакльёс кулэ адямиослы. Нош кин уг вала, соослы, со туж трос, большинство верасал. Соослы верам потэ, лэйте, лыдӟиськыны кутске-а, мар-а, для начала. Малы ке шуоно, милям туж бадӟым удмуртъёс сярысь верасько али, удмурт зритель сярысь. Палэнысен учкыса, мон сое шӧдыны кутски ни. Милям лыдӟиськись адямиосмы туж ичи, туж ӧжыт. Соин соослэн мировоззренизы но мукет, соос на уровне концертного спектакля кылемын, шуом. А кыӵе ке малпаськытӥсь спектакль сярысь, соос кызьы лыдӟиськемын ӧвӧл бере, валаны туж секыт соослы луэ. А соин, и соин соослэн сыӵе прикрытие, шуод-а, мар-а, татын смеяться не над чем, ми жадемын, ну, сонерге верало. Но мыным потэ, Али тросэз, наверно, йырзы курлозы тон тыныд, озьы верам кулэ. Мед луоз. Мон шонерзэ верай. Ну и соин ӵош, наверно, валаны но кулэ, солы луыса ик, тынад спектакльёсад, тынад ужад трос адями уз луы. Но луозы со адямиос, кудъёсыз зэм но дунъялозы со ужез. Дунъязы ке, шумпото. Просто кызьы шуод, тани али серьёзный тема ӝутӥськиз. Одӥгаз пуны спектакльын Пургаын ак но уг тодӥськы ни, на выезде. Одӥг зрительница шуиз, малы пе сыӵе ӝоб кылъёс остановка бордын гожтэмын декорациын, малы пе со фляжкаысь одӥгез герой, лесник, аракы мекалтылэ. Так но пе ми сое улонын ваньзэ адӟиськом. Театрын озьы кулэ ӧвӧл, шуо соос. Театр со культурной. Соиз ласянь соглаш, но театрлэн мукет палыз но вань, куке язву общества тоже обозначать он должен. Сое малы ке но уг валало, а малы со. Асьсэ шоры палэнысен мед учкозы, со Васьлеез но шуо, пошлый, пошлый. Маиз отын пошлый, со ми сярысь. Малы, шуисько, уд учкиське со, малы со гурт адями, ой, гурт кочыш коробкае вуэмын. Со ми сярысь, ми коробкаосын улӥськом. Малы со весь интернетын оломае но адӟе, ми но сое адӟиськом, малы ке шуоно. Со ваньмыз адӟиське, малы со укнотӥ тэтча, Ижын арнялы, ну, котькуд арняе малы ке но адямиос тэтчало. Со сыӵе смыслэн отчы сётэмын. Адямиос, особенно критикъёс, салам тӥледлы. Букваоссэ лыдӟо и всё, пошлятина, шуо. Маиз пошлятина, уг тодӥськы. Тэтчам-а, ӟуч сямен вераса, оправдываськыны кулэ луэ? Азьвыл карисько вал, али валасько, смыслзэ ӧвӧл шуса оправдываться кариськыны. А тон астэ адӟиськод-а удмурт театрлэн сцена вылаз? Уг, пока уг, честно. Кызьы ке но мунё театрын, отын кызьы проблемаез ӧй вал. Асме шӧдӥсько вал мон отын, ну, аслам интыям шуса, как кукловод. И кыӵе ке но ужъёсы умойгес мукетъёсызлэсь пӧрмыло вал. Сое тон тоже валаськод. И, ну, выросъёсыд но мукетгес луо ни. О, мон таизэ быгатӥсько, таосыз уггес быгато. Удмурт театре лыктӥсько ке, мон валасько, мон соос кадь ноку но уг быгаты шуса. Соослэн кӧня опытзы, кӧня ужамын, и мон мунё театрысь лыктэмын. Мар мон отын сцена вылын карыны кулэ, уг тодӥськы. Оло нош соос пайда басьтозы тынад быгатонлыкедлэсь мунёосын, и мунёос пырозы. Одно ик ужаломы, тӥни сыӵе персонажъёс, тюзовский персонажъёс, шуом ини, костюмъёс бадӟымесь, именно мунё выросъёссы мед луозы шуыса. Куке тон лыктӥд удмурт театре аслад пьесаен ӵошен, вот тонэ кема дыр ӵоже шудӥсь артистъёс вообще валазы-а? Васьлеен вал отын. Вот, Васьлеез юан турттӥсько, кудӥз бадӟым сцена вылын томынэ. Пуны бере, куке лыдӟизы. Вот. Ну, огез, кыкез-а артистка. Туж дано мар ке. Пуны бере сыӵе пьеса гожтӥд, ай-яй-яй-яй-яй, шуыса, полушутя, полусерьёзно. Мыным потэ, тон прям уникальный и талантливый драматург но, и, по сути, режиссёр но. Инмар мед кылоз кылъёстэс. Кылоз. Я, тау. И вот вераськон манерыд, вообще гожъяськон манерыд до того кельше. И мыным потэ, вот, тросгес гожъяськыны кулэ. Ну вот мон соин отчы выжи. Мыным, по сути, мон сое верай ни вал. Вот в идеале тани пуксьыса гожъяськыны котькуд нунал. Спортсменъёс котькуд нунал тренировка лэсьто. Соос мукет ужъёсын уг ни выро. Тани мынам рос-прос драматург луэме потэ ке, мынам со гожтэмын блокнотам но, статьям но, страница в день минимум. Кулэ гожтыны, одно гожъяны кулэ, волятыны кылдэ, мукетъёссэ лыдӟыны, вот. Но соин гинэ вырыны ке, получается, мукет ужъёсын тыныд луонлыкед ӧвӧл ни вырыны. Вот пока сыӵе условиос мынам ӧвӧл. Кызьы тонэ бышкисьёс сьӧры-то кыскиз? Кызьы тон отчы сюрид, кызьы колоние сюрид? Малы 14 арын нырысетӥзы монэ «Амнистия души» фестивальлы пе, ну, всероссийский фестиваль, мар ке но пе малпано вал, юрттоды-а? Айда, шуко, лэсьтом концерт, лэсьтӥм, вормим резко. Кыкетӥ араз монэ ӧтиз, ну, сыӵе разово. Собере начальниксы шуо: мар пе тон туда-сюда ветлӥськод, ойдо ми тонэ оформить каром. Оформить каризы, тӥни, ик чапак «Непринятыез» ми пуктӥм. И опять бубух, сыӵе, ну, зол кылӥськиз туэ. Паймымон. А малы паймиськод? Ну, мон кӧйтэт уг возьмаськы вал, а мар-а сыӵе внимание обратить карозы шуса со вылэ. Пуктӥ, пуктӥ. Этот, может, дышемын вал ини вормонъёслы, озьы луэ ке вераны. Ну, колючка сьӧрын имеется в виду. Со пиос пушкад пыремын ни тынад? Ну, наверно, озьы луэ, малы ке шуоно, ну, котькудзэ али но мон тодӥсько нимъёссыя, тросэз потэмын, ну, по России кошкылэмын ини, дыръёсазы бертамын. Ну, ваньмыз умоесь шуыны уг быгатӥськы, кин потӥз, тани кыкез-куинез берен пуксизы ини, а, ну, ӧжытгес соос, конечно, тросгес умой пала кошкемын. Но всё равно соос ваньмыз, кызьы тон азьын, адӟи ке, тодмало, ну, гожъяло соос мыным, жингыртыло, куд-огезлы коньдонэн юрттылӥськод луэ. Ӧвӧл на сыӵе намёткаос колония сярысь, нылпиос сярысь гожтыны? Вал со, этот, соблазн. Ам, весь малпаськиськод ук ай, кулэ-а со. Адямиос монтэк но НТВ-ез учко дыр. Ну, ведь. Мынам одӥг малпан вань, уг тодӥськы, быдэсто-а мон сое, уг-а, соин верасько али. Обычно малпанъёсме сокем уг вераськы. «Урод» пьеса нимаськоз. Опять «Урод или злой» удмурт кылын, или «Урод — это урод». Отын как раз вот зонаысь потэм адями ассэ шедьтыны уг быгаты шуыса. Но вот опять, кинлы ке кулэ луоз-а сыӵе материал. Ну, али тани троллейбусэз ми Ложкин Алексей Арсентьевичен кутскомы. Троллейбус пичи сцена вылын мыноз яке бадӟым? Бадӟым. Отын туж массовый пӧрмиз со. Адӟом, мар пӧрмоз, ну, тоже сразу вераны кулэ, ну, секытгес луоз дыр удмурт зрительмылы учкыны. Тынад ми сярысь со, малы ке шуоно. Удмуртъёс сярысь. А нош кузпалыд, пиосыд кызьы дунъяло тынэсьтыд уждэ, творчестводэ? Ну, туж шумпотӥсько, валало соос, поддерживать каро. Шумпото вормонъёсылы. Али тани мон Ульяновскын вал, а кыӵе ке но фестиваль ворсаське вал любительских театров, а мар-а, как раз вот со «Непринятыен». А Рома колледж культурын дышетске бере, бадӟымез. Соос отчы ветлӥзы со церемоние. И мыным Ульяновске жингыртэ: «Папа, тебя опять награждали, два раза твою фамилию называли». Ой, шуисько, тау, ладно. И шӧдӥсько куаразъя мынам. Пие атаеныз, ну, гордиться каре шуыса. А со мыным, ну, туж важно. А мон ачим атайтэк будэмын ке, мон пиосылы, вот, мар атай сётыны быгатэ, ваньзэ сётыны туртӥсько, чтобы внукъёсылы мед вералозы, милям сыӵе атаймы вал шуыса, умой ласянь. А тон пидэ не отговаривал-а, со культурае медаз мыны шуыса? Ачиз валаз, мон соосын озьы. Мон не давлю нокыӵе, тани туэ быдтэ ини, но со отын, кызьы шуод, сыӵе яркыт кизили аслаз факультетаз. Тоже шумпотӥсько мон со понна. Представлениосаз ветлӥсько, адӟиське. Ну, со этот, мамез сое ушъя: «Ой, кыӵе тон молодец, та-та-та-та-та». А мон, наоборот, сразу приземлять карисько. Пинал мар ке, со: «Папа, смотри, о, о, тазьы, тазьы». Всё, шуисько, молодец. Туннэ шумпотӥ, ӵуказе мукет нунал, шуисько, кутске. Всё, забыл. История, история. Тон аслад вормонъёсын но озьы ик-а? Да. Абсолютно. Мон одӥг нунал, ну, максимум кык могу шумпотыны. В смысле, что ярко радоваться. Учкы, мар тани. А собере всё, ну, ортчиз. Дальше. А тазьы пукид ке шумпотыса, кылем наградаосыдлы, тон отын кылемын ик кылёд. Малы со кулэ? Азьлань мыныны кулэ. Вань малпанъёсыд мед пӧрмозы. Мед пӧрмозы. Мед пӧрмозы. Учкисьёсты шумпоттыны мед быгатод, паймытыны мед быгатод, малпаськытыны мед быгатод. Только сапёрэ эн кошкы ни больше, я. Ак, всё, ми ваньзэ пуштытӥм ини. Ярам. Вот ваньмыз мед пӧрмоз сцена вылын, сцена сьӧрын. Я, тау бадӟым. Туннэ дорамы вал Сергей Антонов. Нош арня ортчыса студие вуоз выль куно, тодматском выль улон сюресэн. Ӟеч луэ.